Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, молимся о добром. Благослови наш народ, который не потребен, не прощал, Святый, воскресший, Боже, воскресший, всякое зло, здравие, во славу. Отвори службата. Моля? А, добре, добре. Да, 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 точно така, най-отгоре където е. Да. А можеш ли да видиш? Ето, само прибутай плика. Прибутай един сам. Да, готово. И другия, и другия. Готово, благодаря. Супер. А, супер. Благословен наш Бог сега и веки во веки веков. Аминь. Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю душ, когда даси всякическую помощь сокровищам богатых подателю живота, дойдеси сред нас и унищожи всяка скорбота, и спаси Ай, святый Боже. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благославяй, душo моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, со слава и величие си облечен. Ты се обличаш със светлината като с дреха, простираш небесата като шатра. Ты градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ты правиш ветровете си свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха. Води стоят на планините, от Твоята заплаха те бягат, от гласа на Твоя гръм бързо отминават. Възлизат по планини, слизат в долини, на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планини текат води, поят всички полски зверове, дивите осли утоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни и сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитък и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насади, по тях птици си правят гнезда. Елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечера. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. Земята е пълна с Твоите произведения, а това велико и пространно море. Там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната, о време. Даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За мира на целия царство, благоуспокоение Божией Църкви и единението й на Господа се помолим. Господи, помилуй. За тоя свет здрав и за тия, които се радуют от благоговеен страх Божий, за него на Господа се помолим. Господи, помилуй. За следващия днешния ден митрополит Софийски, патриарх Български, за часовно свещенство, за диаконството във Христа, за всички църковнослужители и народа на Господа се помолим. Господи, помилуй. За нашия български народ, за правителството и войнството му на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да подпомага и покори под нозете му всеки враг и противник на Господа се помолим. Господи, помилуй. За моя град, за всеки град и страна, и за тия, които сега живеят в тях, на Господа се помолим. Господи, помилуй. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Болен, страдат, за пленените, за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За избави от всяка скръб, беда и нужда на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонмем гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руков моих же. Жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония. Аще беззакония наждеши, Господи, Господи, кто постоит, яко от Тебе очищение есть. Нетленно соблюл. Добре, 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 добре. Значи, имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе, душа моя, в слово Твое, упова душа моя на Господа. Нетленно соблюла еси девство и нескверно, чисто поживши, и богатство раздала еси, Христово исполнивши законоположение, емуже последовала еси землю остававши, ияже на земли, темже тебе небесная и небо дарова Иисус, Человеколюбец и Спас душ наших. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния. Да уповает Израиль на Господа. Яко звезда всемирно мысленно возсиявши, на церковни тверди, восхваляем Тя, Блаженне, божественными Твоими сиянии просвещаеми присно, и душею, и умом чтущи Твой светоносный день молебно. Вся священне, чудоносне монашествующих удобрение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Духовное сияние проявленно прием, лукавствия духи отгналеси, и священно попечение душам устроилеси, в немже спасаются множества всегда, чтущия Твою память. Мужеския подвиги и чудес преславная верою, дие отцев похвало. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря Тя на древе яко виде, Агнца рогшая рыдаше, и матерски Тебе вещаше: Сыне возжеленне, како на древе крестнем повешен еси, долготерпеливе, како руце и носе Твои слове, пригвоздишася от беззаконных, и кровь Твою излиялеси, Владыко. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до заник слънце, видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца и Сина и Светия Дух Бога. Сине Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът те слави. Помощ моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Возведох очи мои в гори, отнудуще приидет помощ моя. Помощ моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Помощ моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владыко, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Помилуй, и запази, Боже, Твое Господи, помилуй. Подай, Господи. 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 Пресвятата, Пречиста, Преблагословенна, славна Владычица наша Богородица Приснодева Мария, нека сами себе и едни други, целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защото Си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, возставаме слава, сега и винаги, во веки веков. Аминь. И духови твоему. Тебе. Господи. Аминь. Спаси мя, Христе Спасе, силою крестною спаси Петра в мори и помилуй мя, Боже. К Тебе возведох очи мои, Живущему на небесеся, яко очи раб в руку господи своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наша ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Да разнесся вопияху, иже Твоих дарований, присно наслаждающися, и злодея во благодетеля, вместо прошаху приятый, иже праведником убийци. Молчаше же, Христе, терпя их суровство, пострадати хотя и спасти нас, яко Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Егда Тя, беззаконны людие, Спасе, жизнь всех на древо вознесоша, тогда чистая и пренепорочная Мати Твоя, предстоящи и рыдающи, взываше: Чадо Мое сладкое, Свете моима очима повимне, како посреде злодею на кресте пригвоздитися претерпен еси, иже землю повешей на водар. Сега отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина на просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Собора перваго показался еси поборник и чудотворец явился еси, богоносе отче наш Спиридоне, постом, бдением, молитвою приим, исцеляющий недужныя и души верою притекающих Ти, слава давшему Тебе крепость, слава венчавшему Тя, слава действующему Тобою всем исцеления. Преблагословен Господу святителю чудотворче Спиридоне, празднуемия сега твоята всечестна память и веруемия, че Ты можешь да ни помогнешь с молитвите си за нас, преблагословен Ти, Христос. Ние с умиление Ти зовем да ни избавиш от всяка беда и зло, с благодарност да Ти казваме: Радуй се, Спиридоне, предивни чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Украсен от младини с всички добродетели и подражавайки по живот на ангелите, Ти, светителю Спиридоне, наистина си се показал като приятел Христов. Ние пък, виждайки те като небесен човек и земен ангел, с благоговение умило Ти викаме: Радвай се, о съзерцаващ тайните на Пресвета Троица, радвай се, обогатен от Духа с пресветло сияние, радвай се, светилниче многосветъл, радвай се, просветил ума си с безстрастието, радвай се, възлюбен от млада възраст истинската простота и безумие, радвай се, украсен с целомъдрие, радвай се, струя на непресъщата любов, радвай се, подражателю на Авраамовото страннолюбие, радвай се, защото вратите на твоя дом са били любообилно отворени за всички, радвай се, застъпниче за бедните, радвай се ти, пред когото людите благоговеят, радвай се, родител на пресветия Дух, радвай се, Спиридоне, предивни чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Жителите на остров Кипъра и всички християни, виждайки нетленните ти мощи, светителю, от които източват изобилни изцеления, се възрадваха. И ние, почитайки те като преизобилен извор на благодат, изпратен ни свыше, викаме към върховния владетел на небесните и земни блага: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имайки божествен разум, макар и да си бил пастир на безсловесни овце, ти по произволението на пастиря-началника Христа си бил избран за пастир на словесни овце, и верните познали те в добрия пастир, който неуморно се грижи за своето стадо, така ти възпяха: Радуй се, възприел хиритониите си като архиерей на Всевисшия Бог, обил на божествена благодат. Радуй се, светилниче многосветъл, който гори и свети. Радуй се, верен работнико на Христовото лозе. Радуй се, пастирю, който водиш своето паство на пастбище, богато на вяра и благочестие. Радуй се ти, който просвещаваш света със сиянието на добродетелите си. Радуй се, защото си принасял божествената жертва на престола Христов. разрешение на отците слово и похвалу на благоговейнте, иерей: Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуйся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Чрез силата на Всевишния, която ти осени, ти се показа Богоматера светителю Спиридоне, и стискайки глина между дланите си, яви ясно за всичко троичността на единния Бог. С това чудо ти изобличи лъжливата мъдрост на философите, дошли на събора и верните, прославяйки непостижимия Бог, който те омъдри за спасение му, пей: Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иззирайки на запрос един изкусен книжно ученик, всички отци на събора те помолиха, отче Спиридоне, да не влизаш в спор с кметиите, имащи себе си за мъдри, ала ти, светителю, разпалвал мътреност по Бога, вярвайки, че Христовата проповед не е в човешка мъдрост и пребирни клюки сила, премъдрил си ги, изобличил, вразумил си ги и си ги наставил на път истинен. Всички, виждайки това чудо, въззовяха: Радуйся, светлина на православната мъдрост, радуйся ти, който си посрамил мислещите себе си за мъдри, радуйся, обилен изворе на благодат, радуйся, непоколебим стълпе на всички, които държат истинската вяра. Радуйся, помрачил всепагубната ерес, радуйся, защото чрез тебе биде потъпкано безумието. Радуйся ти, който чрез земната пръст, взета в твоите ръце, проповядва Светата Троица. Радуйся, защото си произвел от глина и огън и вода утвърждение на троичния догмат. Радуйся ти, който си просветил пътите да славят Словото като единосъщно на пребезначалния Отец. Радуйся, защото си поразил змийската глава на пагубната Ариева ерес. Радуйся, чрез когото бе унищожена злобата. Радуйся, защото върна неверния мъдрец в истинската вяра. Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуйся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Имайки в себе си воля дяволска злоба срещу Христа и Неговата Църква, нечестивият Арий искаше да разграби словесното стадо на верните, но ти, светителю, затвори пълната му уста и го остави като празнословец, който не знае да славослови Христа Господа. Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чуха всички иноселяне, че светител Спиридон наистина е жилище на Света Троица, защото в него се всели Бог Отец, Бог Слово и Бог Дух Свети. Затова и ти със слово и на дело си проповядал на всички християни въплътения истински Бог, за което с благодарност те възпяваме така: Радуйся, Троиче на Божиите слова, радуйся и съсни домостроителството Божие за спасението на света. Радуйся ти, който си ни научил да не следваме онова, което надвишава човешкия разум и мъдрост. Радуйся, явил себе си непостижимо за ума действащата Божия сила. Радуйся ти, чрез чиято уста говори сам Бог. Радуйся, защото всички те слушаха с наслада. Радуйся, разсеял мъглата на идолослужението. Радуйся, привел мнозина в истинската вяра. Радуйся, поразил главите на невидимите змии и демоните. Радуйся, защото чрез тебе се прославя християнската вяра. Радуйся ти, който озаряваш свет на всички, които те уважават. Радуйся, поборниче за християнската вяра и православието. Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуйся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Заради твоя добродетелен живот си бил преизпълнен с Божествения Дух, светителю Спиридоне, защото наистина си бил кротък, милостив, чист по сърце, търпелив, непълнодързовен и страннолюбив. Затова и Творецът ти яви преславен в чудеса, а ние, прославяйки прославления ти Бог, му пеем: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя. Господь. Радуйся ти, който подаваш здравие на болните. Радуйся, защото демоните треперят от тебе. Радуйся, изворе на неизброими чудеса. Радуйся, надежда на спасение на най-грешните. Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуйся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. За ветхозаветната скиния, закриваща Святая Святых, ковчега, манната и скрижалите, и твоя храм, святителю Спиридоне, притежаващ твоята рака като ковчег, светите ти мощи като манна и сърцето ти като скрижали на божествената благодат, на които виждаме написана песента: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Умножаване на беззаконието си египетският народ беше наказан някога от Господа с безплодие на земята му, а когато един земеделец дойде при свети Спиридон за помощ, светителят му даде злато, а щом гладът и бедствието преминаха, земеделецът върна златото и, о чудо, златото се превърна в змия, прославяйки Бога дневно своите светии, пеем: Радуй се, подражателю на Моисей, който превърна по чуден начин жезла в змия. Радуй се, човеколюбиви пастирю, избавил словесните овци на стадото си от беди. Радуй се, ти, който обогатяваш верните с всякакви духовни блага. Радуй се, втори Илия на края на бедните. Радуй се, обърнал немилосърдните към милосърдие. Радуй се, дал пример достоен за подражание на мирските люди. Радуй се, утешение на бедните и за верни, и за неверни. Радуй се, добросвидетелство, дърво, осеняващо всяка страна и всеки град, който те почитат. Радуй се, слава и похвала на киргизските жители. Радуй се, че Бог ти направил разпоредник дъжд и суша на зной и хлад. Радуй се, ти, който променяш с молитва установения естествен ред. Радуй се, защото си предвиждал бъдещето като настояще. Радуй се, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Явил си се ходатаем за всички светители, Спиридоне, затова и ние прибягваме под твоя покров, търсейки спасение. Теб имаме за помощник във всяка нужда, по време на глад, смъртоносни болести, години на беди и изкушения. За всичко това ние благодарим на Бога, пеейки: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видяхме ново и благолепно чудо, когато ти, отче, пътуваше, за да избавиш невинно осъдения на смърт. Бурен поток прегради пътя ти, ала ти му заповяда в името на всемогъщия Бог да спре течението си. И така премина с придружаващите през реката като по сухо. Славата на това чудо се разпространи навсякъде, всички прославиха Бога, хвалейки и теб с тези слова: Радуй се, втори Исусе Навине, който премина през река Йордан като по сухо, същото чудо стори и ти. Радуй се, укротил духа си устрема на речните реки и води. Радуй се, предприел този труден път, подбуждан от милосърдие. Радуй се, защото си разрушил клетвата и си избавил невинния от тъмничните окови и внезапна смърт. Радуй се, добър подбудителю към живота по Бога. Радуй се, защитниче на невинно обвиняваните. Радуй се, променил закона на водното естество. Радуй се, ти, който си вразумил съдията и си спасил живота на осъдения от него. Радуй се, истинно исправление на душите. Радуй се, дивна сила, удържаща греховния поток на нашите души. Радуй се, услаждащ сърцата на човеците, прибягващи към тебе. Радуй се, подражателю на Авраамовото човеколюбие. Радуй се, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуй се, отче Старче Спиридоне, прелюбный чудотворче. Странник и пришелец си бил на земята, каквито са всъщност всички човеци, ала още от утробата на майка ти всезнаещ Бог те яви като велик угодник и чудотворец, светителю Спиридоне. И ето ти си склонно безсилен, лекувал си всяка болест и рана, и дори си виждал тайните помисли на хората, за което си прославен като дивоположител светий. Ние пък, отправяйки молитва към Благодетеля на всички, Бога, възпяваме: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Цял свят изтръгна благоговеен ужас, когато научи, че по твоята заповед дори смъртта пръща откри в гробовете своите мъртъвци и те възпяха. Радуй се, извиква от смърт към живот своите дъщеря, за да покаже къде е скрил повереното ѝ съкровище. Радуй се, утешил вдовицата, потънала в скръб заради пропадналото злато, дадено за съхранение на дъщеря ти. Радуй се, възкресил от мъртвите едно момче. Радуй се, оживил и майка му, умряла от радост при вида на възкресения ней син. Радуй се, уподобил се на Илия, който с молитва върна живота на сина на сарептската вдовица. Радуй се, подражателно на Елисей възкресил пророка. Радуй се, пастирю, любещ най-искрено словесните си овце. Радуй се, опростил в Божие име греховете на хората и възпокаяли се от иноземци ти. Радуй се, придобил светата ревност на върховните апостоли. Радуй се, защото по твоето слово неразкаяната грешница умря в страшни мъки. Радуй се, избрал с молитвата си плодородие на земята. Радуй се, уверение на възкресение от мъртвите. Радуй се, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Озарен от сиянието на Божествения Дух, ти, светителю Спиридоне, си притежавал духа на премъдростта, защото си поздравил безумните еретици и посред събранието на светите отци си утвърдил правата вяра. Озарен си бил с духа на разума, защото си просветил умовете на помрачените. Проникнат си бил с духа на страха Божий, защото си очистил душата си от всякакви богоугодни дела. Затова застанал пред престола на Всевишния, с ангелските сонмове му пеещ: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приемши звана пастырь на словесните овце от пастыря-началника Господа Иисуса, свети Спиридоне, не промени с нищо предишния си живот, а си остана все така нестежателен, кротък, търпелив, любовообилен, смирен, и обгрижвайки новото си словесно стадо, продължи да се грижи за безсловесните си овце. Всичко това ни подбужда да славим Бога и теб, светителю Спиридоне, да похваляваме така: Радуй се, презрял славата на този свят като суетна. Радуй се, придобил голямо богатство на небесата. Радуй се ти, който си счел прелестите на този свят за нищо. Радуй се, засаден на небесните блага. Радуй се, най-свята паша за жителите на Кипър. Радуй се ти, заради когото Бог свърза невидими вериги в хищниците, турнали се да разграбят твоите овце. Радуй се, вразумил бащинските кръци. Радуй се, че подложил при усърдието си синдърво единовеката награда за безсънната им нощ. Радуй се ти, който си изобличил нечестивия търговча, неразумния козел, чиято цена той искаше да укрие. Радуй се, защото си го привел в покаяние. Радуй се, изцелителю на недъга, лъжата и измамата. Радуй се, учителю на доброчестината и почтеността. Радуй се, Спиридоне, предивный чудотворче. Радуй ся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. Спасявайки душите на своите пасомии, поверените ти от Бога, ти, светителю Спиридоне, по Божие произволение си бил Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бързи помощник и застъпник във всека нужда и скръб си Спиридоне, а така също и други пастири по заповед на царя дойдоха в град Антиохия, където лежеше болен цар Константин. Светителят се докосна до главата на царя и той оздравя, удивлявайки се на това чудо. Ние ти казваме: Радуй се ти, когото ангел викаха целител на царя, радуй се, защото си предприел в старост труди подбуждан от божествената любов. Радуй се, обърна от другата си страна, според заповедта на Спасителя, когато царският слуга те ударил. Радуй се, стълпе на смирението. Радуй се, дърво здраве, чрез молитвите си на царя, който със сълзи изпросваше от тебе това. Радуй се, защото със своето смирение си вразумил царския слуга и си го изправил от жестокия му нрав. Радуй се, научил царя на благочестие и милосърдие. Радуй се, защото, ненавиждайки земните съкровища, си отхвърлил царското злато. Радуй се, отвратил ученика си Трифилия от пристрастяване към земните блага, с което си го направил за съд на Божията благодат. Радуй се, защото щом стъпи в Александрия, идолите си с громолясъка. Радуй се, ти, комуто и бесовете се покоряват. Радуй се, отвърнал мнозина от идолослужението. Радуй се, Спиридоне, предивничко творче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Пение ангелско се чу, светителю Спиридоне, когато ти принасяше в ежедневната си молитва и нямаше никой, който да служи с тебе. А жителите на града, чувайки дивното пение, влязоха в храма и като видяха, че в него няма никой освен тебе, заедно с болните сини възпяха: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светозарно слънце си бил за света и събеседник с ангелите, светителю Спиридоне, и предавайки духа си в Божиите ръце, ти си се преселил в горните жилища, молейки се за света пред престола на Владиката. Ние пък, живеещите още на земята, те зовем: Радуй се ти, който в един Божи път си служил заедно с ангели. Радуй се, защото си слушал псалмопението на архангели. Радуй се, видим образ на нашето преображение. Радуй се, защото заради теб Бог напълни и препълни селе кандилата, които не горяха, защото бяха празни. Радуй се, кандило на божественото сияние. Радуй се, съседе на Божията благодат, която като лея кандилата изпълни душата ти. Радуй се, неизчерпаем извор, източващ за всички струи благодат. Радуй се, изумление за ангелите. Радуй се ти, който си вразумил дявола, съгрешил в непослушание. Радуй се, защото си го лишил заради тщеславието му дара на Словото. Радуй се, че по време на суша небесна роса пропъти свещената ти глава. Радуй се, защото видя това чудо знак за скорошната ти кончина. Радуй се, Спиридоне, предивни чудотворче. Радуй се, отче Спиридоне, предивни чудотворче. Бидейки покров и прибежище на всички верни, прибягващи помощи по време на земния ти живот към тебе, ти, светителю, не си ни оставил сираци и след твоето успение. Бог, който, когато пожелае, променя естествените закони, съхрани твоите свети мощи нетленни, и това той стори за укрепване на православната вяра и благочестие, и като знамение на безсмъртието, заради което ние го прославяме и му пеем: Алилуя! Алилуя, алилуя, алилуя! Възпяваме Светителя Божия, който явил цял свят с чудесата, изтичащи от светите твои мощи, защото всички, които пристъпват към тях с вяра и ги целуват с любов, получават онова, което са просили, стига то да е полезно за спасението им. И ние, прославяйки Бога, който ти е даровал такава сила, който те е увенчал с венеца на нетлението и е действал в тебе, те зовем: Радуй се ти, който по време на кладци се явил на корабния капитан и си му заповядал да достави храна на гладните. Радуй се, даровал зрение на Радуйся, отче Спиридоне, предивный чудотворче. О пречудный святителю Христов отче Спиридоне, като приемащ сега това наше моление, изпълни в сърцето пета и опасност, укрепи народа ни в светата православна вяра, измоли от Христа Бога прощение на греховете и избавление от вечната смърт, за да можем в бъдещия век непрестанно да пеем Алилуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молбите и хвалебната си пресвети Спиридон да преклоним. Тебе, Господи, отче Спиридоне, моли Бога за нас. Отклики, пречудный святителю Христов и чудотворче Спиридоне, пресветъл светилниче на цялата вселена, горещ молитвениче и горд застъпниче пред Бога за всички, които ти се молят с вяра. Ти си изяснил пресолно посред отците на Никейския събор православната вяра. Показал си чрез чудесна сила единството на Светата Троица и си посрамил еретиците до краен предел. Чуй нас, грешните, святителю Христов, които ти се молим, и чрез силното си застъпничество пред Господа ни избави от всяка зла беда, от глад, потоп, огън и смъртоносна болест. Ти си избавил през време на земния си живот твоите люде от всякакви бедствия, запазил си страната си от нашествие на каляни и от глад, излекувал си царя от неизлечима болест, привел си към покаяние много грешници, преславно си възкресявал мъртви и дори заради светия твой живот ангелите невидимо са пеели в храма и са служили заедно с тебе. Заради всичко това Владиката Христос те прослави като свой верен раб и ти дарува да разбираш всички тайни човешки дела и да изобличаваш живеещите в грях и беззаконие. Ти си помогнал усърдно на много човеци, живеещи в глад и мизерия, и си извършил чрез силата на живеещия в теб Дух Свети преславни чудеса и знамения. Така и нас не оставяй, святителю Христов, а ни помени твоите чеда пред престола на Вседържителя и умоли Господа да ни даде опрощение на многото наши грехове, да ни дарува безбеден и мирен живот, християнски завършек на живота ни и да ни удостои с вечно блаженство в бъдещия век, та така винаги да отправяме слава и благодарение на Отца и Сына и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Аминь. Сега. Боже, по великата си милост, молим ти се, ще пееш ти сама, ще поведа. Господи, помилуй. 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 Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Я съм първи, аз. После ти втори програма. Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души, вещи бессмертней, темже и со ангели срадуется преподобная Макрино, Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынный житель и во плоти ангел, и чудотворец явился еси, Богоносе, отче наш Макарие, постом, бдением, молитвою не дары, исцеляющий недужныя и души верою приходящих к Ти, слава давшему Тебе крепость, слава венчавшему Тя, слава действующему Тобою всем исцеления. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Препрославлена еси, Богородице Дево, поем Тя, крестом бо Сына Твоего низложися ад и смерть умертвися, умерщвлении востахом и живота сподобихомся, рай восприяхом, древнее наслаждение, тем благодаряще славословим, яко державнаго Христа Бога нашего и единаго многомилостиваго. Благослови. Аминь. Утвърди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ, светата православна вяра, православните християни и този свят храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой, преподобной святия Своей Матери, силою честного животворящего креста, святых самых всех праведных апостолов, святых славных победных мучеников, преподобных богоносных отец наших, святых равноапостольных святых посетителей Кирилла и Мефодия, святаго боговерного царя Бориса, иже во святых отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, пустынножителя Рильского чудотворца, преподобной матери Петки и Параскевы, святых праведников отец Иоакима и Анны, преподобного Макрина и преподобной Дии, ихже память совершаем, и всех святых помянув, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.